Komið þið sæl, ég heiti Sveinn Agnarsson og ég prófessor í viðskiptafræðideild Háskóla Íslands og ég ætla hér á eftir að segja ykkur í stuttu máli frá námi í viðskiptafræði við Háskólan. Viðskiptafræði er margslungi nám og í raun er það einn af kostum námsins hvaða hefur víða og mikla skírskotun og nýtist á mörgum sviðum í samfélaginu. Við lærum allt sem að snertir stofnun og rekstur fyrirtækja og svo er farið misdjúft ofan í einstök atriði eftir því hvar áhugi nemenda liggur. Sem dæmi má nefna að það er lært markaðsfræði og hegðun neytenda á markaði, við fjöllum stjórnun og stefnumótun hjá fyrirtækjum, mannauð og vinnumarkað, reikningsbókhald og rekstrabókhald og reikningsskil, fjármál fyrirtækja, gerð viðskipta áætlana, tölvunotkun og gagnavinnslu og svo í boði starfsþjálfun sem að nemendur geta sótt Hvers vegna ætti nemandi að velja læra viðskiptafræði? Vegna þess hvað námið víðfemt og kemur víða inn á hluti sem skipta máli í okkar lífi, er það afskaplega gott veganesti fyrir lífið sjálft. Það nýtist í raun og veru í öllu daglegu starfi, ekki síst þegar við þurfum að taka stórar ákvarðanir eins og til dæmis að kaupa fasteign eða skipuleggja fjármál okkar, kannski langt fram í tíman. Námið í einu orði sagt, frábær undirbúningur fyrir þáttöku í atvinnulífi þjóðarinnar. Þetta fjölbreytt nám og að námi loknu standa þess vegna ýmsir möguleikar nemendum til boða, bæði hér heima og erlendis. Nemendur sem hafa lokið grunnnámi í viðskiptafræði hafa farið og stundar nám í fjármálum fyrirtækja, hafa lagt fyrir sig mannauðsstjórnun, markaðsfræði og alþjóðaviðskipti, reikningshald og endurskoðun og verkefnastjórnun, svo dæmi sé tekið. Viðskiptafræðingar sem að koma út á vinnumarkaðin að starfi að námi loknu hafa úr mörgu að velja. Þeir geta valið á milli fjölbreyttra starfa sem að tengjast almennum rekstri, fjármálum, ráðningum og markaðsmálum svo að dæmi séu tekin. Hér að ræða ýmis konar störf hjá hefðbundnum fyrirtækjum, bæði smáum og stórum. Til dæmi störf í bönkum og fjármálafyrirtækjum, hjá markaðs- og auglýsingastofum, ráðgjafastörf af ýmsu tagi, sumir vinna hjá hinu opinbera, ríki og sveitafélögum, og sumir nýta sér þá þekkingu sem þeir hafa aflað sér í háskóla til að stofna fyrirtæki. Oft það svoleiðis að nemendur byrja að vinna við eitthvað sem snertir námið á sumrin, áður en að þeir eru búnir að ljúka námi, fástundum fótfestu inn í fyrirtækjum sem seinna opna þeim dyr. Og oft það líka þannig að nemendur velja fyrst að vinna eitthvað sem kannski frekar lægra starf innan fyrirtækja í þeirri von að geta með tíð og tíma hækkað í stöðu innan fyrirtækja og jafnvel skipta á milli fyrirtækja til þess að ná því markmiði. Lykilstjórnendur sem eru menntaðir hjá okkur eru margir. Hér má nefna þrjá, Árni Oddur Þórðarson, forstjóri Marel, Birna Einarsdóttir, bankastjóri Íslandsbanka og Bogi Níls Bogason, forstjóri Icelandair. Öll hafa þau gengið í smiðju kennara við viðskiptafræðideild Háskóla Íslands. Skipulag námsins þannig að þetta fullt 3 ára nám til BS-gráðu. Í haust 2022 bjóðum við í fyrsta skipti í langan tíma upp á almennt nám í viðskiptafræði. En að auki í boði 4 kjörsvið,
Nemendur geta sérhaft sig í fræðum er tengjast fjármálum, markaðsfræði, reikningshaldi eða stjórnun. Fyrstu tvö árin eru yfirleitt eins, það er ákveðin grunnur sem allir taka og það er akkurat lykillinn í því að fólk mennta hjá okkur hefur mjög breiðan grunn til þáttöku í atvinnulífinu. Á þriðja ári koma svo einn námskeið sem tilheyra kjörsviðum, valnámskeið og fleira. Það er hægt að taka þriðja árið í skiptinámi og það hefur aukist mjög að vinsældum hinn síðustu ár. Félagslíf í viðskiptafræðideild er mjög öflugt. Þetta er stærsta deild Háskóla Íslands, sú fjölmennasta og Mágus er fjölmennasta nemenda félagsskólans. Viðburðir eru margir, íþróttamót, vísindaferðir, árshátíð og öflugstjórn og nefnd sjá til þess að alltaf er eitthvað að vera. Ef þú hefur áhuga á námi í viðskiptafræði við Háskóla Íslands, galtu endilega nýta þér þjónustu sem að við bjóðum upp á. Þú getur haft samband við nemendaþjónustu okkar á netfangi nemffs með hi.is. Þú getur bókað fjarviðtal á hi.is/viðskiptafræði, nota netspjallið á hi.is, spjalla við nemendur námið þeir vita oft meira heldur en kemur fram í samtali við háskólafólk og ekki hvað síst spjallaðu endilega líka við þá sem að hafa tekið nemendur frá okkur í vinnu, þar sem að hvaða reynslu þeir hafa haft af okkar nemendum. Nýttu þér síðan náms- og starfsráðsgjöf Háskóla Íslands. Sæktu endilega nám hjá okkur á hi.is. Umsóknarfresturinn er til 5. júní í sumar. Takk fyrir.